Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Iqnan ngamaf nawq-anr parya jaceuq ni nawr aryamq parbi naeqlaf-eu, mawq-eu guiqlanq nawq-eu baoq iqnan ngamaf-anr myav-anr nae parbi mawr naeqlaf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma le. Nawq nae lafyaq khoertav kamr shir-euq baoq-aq, ghawqcawv cawv-aer ghae-aer jeq maqngeur-a. Mawr ghaqler-euq baoq, naef saqdaq-anr ghaqler-euq, shir-eu jeq-anr ghaqler-euq, yawqjeq navluf-anr ghaqler-euq baoq, nawq-eu lafkhoer jav ma laer ngamaf-anr bimawr naeqlaf-eu jeq-eu mae. Miqyaer-or, nymrshawq ngamaf heugar jawr-awr nae nawq-anr jaceuq ma. Nawq-anr jaceuq-eu gharduq ngamaf heugar uiqlar taq-euq ma. Yawqghaq navluf khoertav Yawshawr Saflar nawr ngamaf naeq-aer jawrle-awr, gar mrnaeq laf lawr siq. Yawshuif shuif-aer nawq-eu baoq ngamaf-anr parbi laf lawr siq laer nawq-anr khanqshar-eu jeq pyeuf-eu. Maeqhu paw le aryamq dawqtawvluf maqlav anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Yawqghaq yawqghaq nar-aq, yawq-awr nae arlawr lafkhoer taev taev-aer dawqcar car car-aer, ya jaceuq lar kar-eu arlawq, daefzir lawrgawv nuisar lawrgawv. Jaceuq-eu maqaer, mr-eu shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu maqaer, heu tiqjeq Miqyaer aqduimaf-anr shar-eu jeq pyeuf mae aerlawq. Aqduimaf yakur-eu gar tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nuima cawqmae ni tiqdaef jawr-awr nae, aqduimaf-euq nuima nuima heu Miqyaer-anr pannaeq kar-eu, khaqmae pan-awr nae nuima pan-awr nae jaceuq-eu jeq aqduimaf mr-eu shar-eu heu Miqyaer-euq maeqshi damq-eu yawshaw jeq pyeufni, aqduimaf mrlar kar-eu. Tiqjeq navluf nawq-anr nae pyeufdov lef-eu, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu pyeuf-eu mae Miqyaer-or. Nawq-anr taef-aer uqduq tanq ma. Nawq-anr taef-aer yawzeu baw-awr nawq-anr taef-aer jaceuq ma Miqyaer-or. Guiqlanq zawr ma-aer huiqnya nawr ngamaf-anr tserdov naeqlaf-awr, nawq-euq zaqmiq nawq-euq zaqyo, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer bipyeuf naeqlaf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Heugar nae nar aqduimaf guiqlanq shar caw gar le ur ma arlawr. Ardanq bae-eu kawv-aq, maqmeuq lavmeuq shaqzanq jeq daqluf-eu heu saqlaqma heutir nae bi shar-awr, nyiq kawv tiqkawv nar yaerdawq khawf nymr jawrluf-eu zaqdeuq maqaer, yaerbof dzawq zaqdeuq maqaer, Kalizaq armur deuq maqaer, zaqmuiq dzawq shardov ni saqlaq daqyeq lar bi shar-awr nae, nar arsaq saq-eu gar yaerdawq khawf nymr lafkhoer jawrluf-eu dzawqdzaq yamr-eu janr nar tir yawqghaq navluf dzaq mrnya ni Miqyaer-anr lavjeuq shar-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awr nae mrnya ni laer saqlaqma ni nyiq nae guiqlanq bi shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-awr, ngamaf nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqda-awr haeq, aqnymr bae ma mirkhanq, lav mirkhanq lafkhoer ghawqmya jeq suqsaq-eu jeq javluf ngae, ngaq ha nae nmr maqghov shaw jir nya nya. Aerkhawf ni Miqyaer-awr, nawr dawqtawvluf khoertav uvlanr-anr sanqpaq mae. Aqda Miqyaer-awr, teumirnae nawr ghawqshaq gaq-eu jeq nawq-eu tsawrhaq khoertav bimawr lar naeqlaf. Aqda Miqyaer-awr hawr nae, Aqda-awr haeq, heugar dar-eu garkawv lafkhoer nae, yawqha gaq-eu tsawrhaq yawqha iq aqnyir, Aqda Miqyaer-awr, yashir byov-eu maqkaq, maqngeur nar yanar-eu maqkaq, heu baqdanae tsawrhaq nuipaer aqnymr bae myaqlar luf ngae Miqyaer-awr, nawq-eu nuisar of-eu jeq heu nyiq khanq-eu khoertav nawr shaevdav lef naeq-awr nae, Aqda-awr, arsaq yawmuiq-aer saqler ngae keuvni Miqyaer-awr, nawr cawba naeq siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha lafnyir paw jawr-eu guiqlanq ya shar caw-eu hawr nae, ngaq ha maernmr cawqdeuq-anr ghaq aqnymr ya bif lar laer khawf ni Miqyaer-awr, nawq-anr nae oe-eu zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf. Aqda Miqyaer-awr, nawq nae puirpyaeq-eu tsawrhaq, Aqda Miqyaer-awr, aqdir puirpyaeq-eu jeq zan nae aer-eu ngar sanq-aer, ma mirkhanq hawr lav-eu mirkhanq khawf ni Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu mirkhanq pyeuflarni nawr mrluf mae. Teumirnae nawr aqyawfmaf-anr bae puirpyaeq naeq siq. Easter heu ngae nan lafkhoer ngeur dzaeq Aqda Miqyaer-awr, yawqjeq navluf shir byov mae, noeqtmq jeq maqjav laer aer ngae tiqjawr, ma mirkhanq lav mirkhanq gharduq yadaq luf yawqghaq navluf khoertav noeqtmq jeq jav mae. Yeqsur-aq dawqtawvluf khoertav baoq anr mae laer byacaevni nawr bimawr lar naeqlaf siq. Teumirnae Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha ma mirkhanq hawr lav mirkhanq nawq-anr laf lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma. Shaqnya Sanqpaq Miqyaer-awr, nawq-eu shawrnmr nae jaceuq ma. Aqda jawrlaer shar nae Miqyaer-awr, nawq nae uvkhaq uvlanr jeq bae ngaq ha tanqsar ma. Aqda Miqyaer-awr hae, yaerbof dzawzaq gharduq maqngeur nar khawf, sanqbof dzawzaq hawr-eu saqlaq gharduq khawf Miqyaer-awr, nawr gar siqnya naeq shir-awr, aqyawf ha irkhanr paw jawr nae yawqha mrluf-eu jeq-anr bae ngaq ha maqsiq nya-awr nae, yawqha yawtanq puq luf-eu jeq-anr bae Miqyaer-awr, ngaq ha maqmawr luf nya. Aerkhawf Miqyaer-awr, nawr siqnya-awr nae nawr mawrluf mae. Yawqha nuima lafkhoer bae aqjeq loq-awr nae, yawqha nuima lafkhoer aqjeq tanqpuq luf nga laer Miqyaer-awr, nawr aqyawf ghaq yawf nawr siqnya-awr nae, nawr ghaq yawshuif shuif-aer yawqha gharduq nawr ghaq bifnaeq laf shir lawr. Aqda Miqyaer-awr hae, aqyawf ha nuijan yawqnan nanluf lavsav dav-awr nae, yawqha nuijan gharduq khawf Miqyaer-awr, tiqnan saer tiqnan par muiqdav lar-awr, tiqnan saer tiqnan par siqjeq larni, Miqyaer-awr, nawr uvlanr nae nawr ghaq par bifnaeq laf shir lawr. Hawr aqyawf ha ghaq baq baq-eu jeq-anr bae Miqyaer-awr, nawr nawq-eu baoq nae saevkhav lef-awr nae, aqyawf ha-euq deuv baeq nyani, aqyawf ha-euq nuisar of lafkhoer aqyawf ha pyaeq jeq za nyani, pyaeq jeq Miqyaer-awr, yawqha khoertav nawr saevkhav naeq laf shir lawr. Aqda Miqyaer-awr, dawqtawvluf nawq-eu aqlaf naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-awr, iqnan nawq nanrma nan dzaq arnan lafkhoer khawfni ngaqma tiqkawv lof lar-eu-awr nae tsawrya jaceuq gar mae. Iqnan ngaqma nae shar-eu shardawq nawr narhaq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-awr de. Miqyaer-awr, iqnan yaerdawq khawqnymr heu nawq nae bae-euq pyeuf-eu mae. Miqyaer-awr, bae tiqnan-anr nae tiqtiv saer tiqtiv nawr sheuqkeuv naeqlaf, sheuqmaeq naeqlaf, sheuqghanr naeqlaf-awr nae iqnan heu tiv yalar keuv-eu Miqyaer nawq guiqlanq yawdzanr baqda nae taef mae. Miqyaer-awr, nawq guiqlanq gui-eu mae ngaqma maqgui jircoer khawf ghawqmyani jav mya. Miqyaer-awr, yaerdawq khawqnymr heu oeq jir dzaq-anr nae mrluf ngae tiqjawr khawfni yawqjeq dzaq navluf Miqyaer-awr, yawmuiq paer dzoeqdzaq mrnya ni yawshawr saq nawr dzawrnaeq sheuq laf siq. Oeq jir dzaq sheuqghae luf-eu aqyuif aqtsu deuq maqaer, Miqyaer-awr, cantae deuq maqaer, sheuqghae deuq maqnae par cantae nya-awr nae sheuqghae deuq khawf sheuqghae deuq parya sheuqghae tiqjawr khawf yawmuiq paer sheuqghanr nyani yawshawr saq nawr ngaqma nae dzawrnaeq sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-awr, yaerdawq khawqnymr heu ya oe anr-eu yawqghaq yawqnavluf khawf nawq-eu guiqlanq byawr nawq nae tsaqtsov nyiq pyeuf-eu mae. Hawr nae Miqyaer-awr, yaerdawq khawqnymr nae dov-ir-eu tsawrhaq deuq aqgar yajawr-eu lof khawfni guiqlanq pyeuf-awr nawq-eu yawshaef khanqsaer dawq-anr ni nawq mirkhanq huiq mawr-aer gar juq naeq mae laer ngaqma noeqtmq lafkhoer jan-eu ma. Miqyaer-awr, yaerdawq khawqnymr jawr-eu heu yaerbof jawr-eu maqaer, zaqdeuq maqaer, miqbyav paw maqaer, Kalizaq paw maqaer, Miqyaer-awr, yaerbof jawr-eu yawqjeq dzaq navluf heu nawq yawshaef khanqsaer dovlar ni Miqyaer-awr, ngaq ha maf yawnyir tiq-anr nae yawhuiq tiq-anr keuvni sarjax zif-eu lafkhoer mrnya sharnya ni yawshawr saq nawr dzawrnaeq sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-awr, ngaq ha maf nawq-eu jawrgar nae oe yasiq tsawrganr ghawqmya yawjawr navluf lof ghawqmya Miqyaer-or. Teumirnae nawq-eu tsawrganr nae yasiq tsawrganr ngaq ha maqyawf nar khoertav saerkanr naeq laer uqtaf, ngamaf hageuf-awr nae yamr yashar ngae tiqjawr, yawqha nuinoeq yawqha nuikhanr maqngeur. Miqyaer nawr nuima taqlanr taqnya lar-awr, nawr heulof ghawrmawr nya lar nae, nawr tiqtsaq mr-eu heu nawq nae aqjox daef aqjox mr aqjox tiqtsaq mr-eu heu ngaq ha maqyawf ghaq na lawr yaftaq jeq panmaeq naeqlaf-awr nae, yawmuiq par tiqtsaq mrnya ni sarjax nyiq-eu lafkhoer mrnya sharnya ni, yawshawr saq-eu nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr panmaeq naeqlaf siq. Miqyaer-or, guiqlanq ma. Iqnan nawr ghoe taef lar arnan huiqdui dui arnan pyeuf-eu mae. Miqyaer yawjeq navmaqtser iqnan heu-aq, Miqyaer Yeqsur Kali nawr ghoe taef lar-eu baqdanae ngaq ha maqdaef shir khawf ni taef lar-awr nae, iqnan keuvni yawdaef daef-eu nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Miqyaer-or, guiqlanq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma. Nawr shir nae kamq shir nae ghoe taef lar-eu mirnae mae. Yawshawr saqlar guiqlanq huiqma nawr ngaq ma nae myavnuq jawr maeqnaeq tsovnaeq laf-awr deuq guiqlanq ma. Ngaq ha maqdzoeqdzaq mrnya ni gharduq-aq, nawq jawrgar nae-eu yasiq tsawrganr ghaq nawr maqmaeq maqtsov naeq nar-aq, maqmr nya jeq pyeuf nya da. Teumirnae maeqhu paw ngaq ha maqle dav ngae tiqjawr, le ganr ngae tiqjawr, yaerdawq kawq-ir-euq heu navmaqtser nawq-eu yasiq khanqsaer dovlar ni, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkar zaq gharduq laqkhaq caer guiqlanq heu haw-ir nya ni, yawshawr saq-eu nawr ngaq ha maqdaef shir-eu nymr nae par maeqnaeq laf siq, par sheuqghanr naeq laf siq, maeqnaeq tsovnaeq laf siq nae nawq-eu tmqshar jeq pyeuf ma. Iqnan yalar keuv yawqha navluf khoertav nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr. Ngaq ha maqya narhaq keuv nawq yaerbof yaerdawq maeq-aer ngaq ha maqdaef shir khawf ni nawr kov maeqnaeq mae laer noeqtmq ma. Iqnan tiqnan nan gar luf nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer dawrtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghae nae shar-eu ma.